Karena memang di dayah hana ilmu nyang bisa keuramat ureuëng. Jangankan keuramat, meukeubah han. Bak Abu Kuta na, bak Abu Panton almarhum pih na. Geuteupeue lé Abu. Geuhôi laju. Hai, nyang macam-macam beuh. Lôn deungoe ka jak cok tarekat nyoe, tarekat jih. Jak mita keuramat, bék jak bak dayah. Hana keuramat. Nyoe kurab na. Kemudian seumusi ya. Tang tuna keu bismillah, ya. Kan syarat, nyang syarat seumusi putôh mareh dan halkum. Kheun bismillah hanya sunat. Tapi na bacut. Watée geusie, bismillah hana geukheun. Geusie karena diyue lé jén. Na muphom yue lé jén? Na ureuëng ingin beunampak gobnyan bak manusia keuramat. Karena ka hék geubeuet dari dayah keu dayah, han item keuramat. Karena memang di dayah hana ilmu nyang bisa keuramat ureuëng. Jangankan keuramat, meukeubah han. Lôn sendiri geudidik lé Abon jameun hanjeuet le amalan nyang kon beuet seumeubeuet. Lôn ingin that beujeuet lôn jak ateueh laôt, jak u haji hana payah bayeue tiket kapai. Na doa Hizbul Bahar. Hizbul Bahar itu tentara laut, hana pakai jalu, hana pakai kapai. Karena tarekat bak Abu Kuta na, bak Abu Panton almarhum pih na. Geuteupeue lé Abon. Geuhôi laju. Hai, nyang macam-macam beuh. Lôn deungoe ka jak cok tarekat nyoe, tarekat jih. Meunyoe peureulée amai tarekat, piôh beuet mantong. Na contoh, Teungku Meukik. Di dayah kamoe na Teungku Meukik, ayah Teungku Royani nyang ban meuninggai mantong di Malaysia. Gobnyan geubeuet bak masa Teungku Abi ka. Tapi matan takrib han jeuet. Lôn kalon teuk lheueh seumayang, geuma amai. Macam ileumé na bak gobnyan. Jadi, han item meusapat. Doa keubai deungon malém. Hai. Maka geudeuet. Jadi, ureuëng jak mita keuramat, bék jak bak dayah. Hana keuramat. Nyoe kurab na. Kamoe jak beuet mandum, mandum kurab. Hai manoe krueng. Kamoe phom je, ie krueng. Ong linggang gobat watée nyan. Ngon bloe salak hana péng. Nyoe hana ureuëng maté hana péng aju. Jadi, geujak mita teuk bak jén. Ureuëng nyang amai jén bisa teujadi bak gobnyan amrun khariqun lil adah, sesuatu yang tidak secara biasa. Keureutah jeuet keu péng. Lheueh taseumayang na péng di musala. Itu bisa dikerja oleh jin. Tapi ngon keuramat, gohlom teuntée na keuramat nyan. Hingga na di dayah Mudi, ureuëng geubeuet ka meuploh thon, lam até gobnyan beutampil beda deungon ureuëng laén. Geujak teuk bak ureuëng meujén, geujak tueng ileumé ureuëng meujén. Sampai lahé keuramat bagi gobnyan lheueh geuseumayang na péng diyueb sajadah. Nyan kon keuramat. Péng dipeuduek lé jén kareuna gobnyan ka geupuja jén. Keumbali keupada sie manok bunoe. Ureuëng lagée nyan kadang harus geusie manok itam kareuna jén dan harus geujieb darah manok itam. Meuhan-han dipeutrok lé lagée gobnyan. Ureuëng puja jén musti geukeureujakan lagée heuet jén, meuhan han ipeutrok heuet gobnyan. Sampai-sampai nyoe nyang peurunoe bacut lom, beugeumeuseutubôh ngon aneuëk gandong. Nyan cukôp gét timang lé jén. Pat posisi geutanyoe ka? Jadi meunyoe mita keuramat di dayah, hana. Karena antara keuramat dengan belajar ilmu-ilmu tasawuf nyan jareueng na. Lheueh Abuya Muda Wali jareueng na nyang meusapat antara pangkat aulia ataupun saleh dengan alim. Meunyoe bak Abuya dong pun na. Takalon teuk murid nyang teubiet dari Darussalam Labuhan Haji, nyang peuturot rot sulok hana ureuëng beuet. Nyang peutimang beuet hana ureuëng sulok. Maka ulôn berkeinginan peusapat. Kon ingin lôn beuna dua peue, lôn peusapat keu ureuëng jak beuet beuna sulok nak geutuoh mantong. Tapi terjadilah hal nyang peugah, lôn peugah bunoe. Pelajaran muraqabah geupike gobnyan ka trok makam Muraqabah, kata akhé. Karena lôn bangai awai. Kiban sebenarnya inti daripada suluk? Oh, lôn tanyong bak ureuëng nyang ka jak, rahasia, han jipeugah-peugah, ka paloe lom. Oh, ban lôn tamong lôn keunoe dalam, nyang rahasia saat geutanyoe meurumpok nur daripada zikir, ka jiék deurajat geutanyoe, ka trok, nyan han jeuet peugah bak ngon. Meunyoe jeuet peugah bak gurée, meunyoe peugah bak ngon ikheun laju, "Uman, idroen ka trok, ilôn gohlom," ka jeuet piôh laju. Piôh nyan akibat nyang hana gét. Maka di dayah hana geubuka jurusan ilmu laduni. Na tom deungoe? Lam Bajuri dalam nyang kana nyan. Ilmu dua, muktasab dan laduni. Hana saboh pesantren nyang geubuka ilmu laduni. Pakon? Ilmu laduni diperoleh melalui peuleueh ibadat, kon beulajar. Hana prodi, hana prodi ilmu laduni. Peuleueh ibadat, jiék makam lagée lôn cerita bunoe keupada makam makrifah meurumpok ilmu laduni. Jipeungeut lijén geupeugah inan. Ka 2 thon ureuëng geutuntut ilmu laduni, dijak syaitan nyang geupike gobnyan malaikat. Ka jeuet neupiôh. Ka trok droeneuh. Geupiôh teuk, han lé trok. Nyoe bahaya ilmu laduni. Maka ureuëng nyang meurumpok ilmu laduni, kon ilmu laduni nyan keu tujuan. Tujuan gobnyan taqarrub ilallah. Peuteuldroe keupada Allah, mendapat ridha dan kasih sayang Allah. Meunyoe nyan ka teuteumé, laén tab'an diikot keudroe. Lagée sesama manusia mantong. Meunyoe ingin geutanyoe geugaséh, geubri péng, geubi bu lé sidroe ureuëng, bék bu talakée, bék kasih sayang talakée, tapeubuet buet nyang seunang até gobnyan. Nyan laén hana payah lakée. Lagée ngon ureuëng chik, meunyoe talakée Honda, han geubloe, hana péng. Peue lom le ureuëng mupok Honda maté, nyan sagai han geubloe. Tetapi belilah kasih sayang orang tua. Meunyoe ureuëng chik ka geugaséh keu geutanyoe aneuk, nyan asoe geusie geucok. Nyoe ka trok na peugah. Hana payah peugah lé. Peue lom geutanyoe inoe ka na aneuk mandum. Kiban kasih sayang seorang bapak, seorang ibu kepada anaknya. Meunyoe na ureuëng jak tanyong, "Droeneuh nam boh aneuk, na saban kasih sayang?" Nyan han jeuet tajaweueb. Dan han tatu'oh jaweueb. Tergantung kasih sayang nyang dibloe lé aneuk nyan bunoe dengan mencari ridha ayah. Dan Allah Taala lagée nyan cit. Carilah ridha Allah kepada geutanyoe, meunyoe Allah geuridha, dumpeue akan geubri dan di jalur nyang benar.